Belai hambai puilau no ini je gawai kelainnya rokno. Tini jeng haste hapang eba edisi haste hapang go cini buba gerari bisingtri jeng tipra motha sudut tipra motha ni kogya jeng kebang mahoda miliui jeng tipra dofani kepelai engka painai 19-20 ojago kaisa sopot rohon nai ba semai tangjak nai sini edisi no pahike salo wisram thangnai eba o edisi area no pahike development khlainai abono tui belai kino wansuk laijak tei o jaga wansuk mungko ba kabangma borokni singmung rok jengbo khnaka message rok bo sungnuka tini batabu edisi o tipra motha government form khayo hinpano bahaike development khlainai baksa ni singmung abahai rok sungjakka abon bagino tabu state government tongo BJP ba central lo tongo BJP engkai o edisi o tipra motha government form khaima bai bahaike development khlaiman nai abo kobang sungmu no dui ang tini srai khlaina musumani ko ga baise sini bubagra eba jeng jottono tabuksak jora election prochar khlaimani sekanggo tabuksak jora bo sawo kebono jeng nok tangi nai obahai manthai nai ubahai manthai nai abahai kok thaise kono samangkariku tangi ngakai bubagra no jung buitu tonggo je bubagra no jung relief khlaio bubagra le kaisa slaimu slai di mannai ga ajago jung puila no jung slaimu nu khaje je tabuk ni government central lo tongo state lo tongo hintu tifano je public eba jung hai jonogon jagnai rokni bukhawo jung saimanka je puitu khlaika bubagra simise paithakni chini nahar mungsiu abon bagi jung bubagra no nai jung tipra motha eba INPT miliui gedalui pura tipra dofa se jung thanjang ni keplai khlaika nge tabuk o jaga wana ma ko au thaisa dige thangkai tawana nani ko no hinpano jung jottono thansa engkha kai jung bebak no slai man tini jemon government no slai di mama haino chini bebak na bupano jung slai di man ako ang kuitu khlayo tai especially bubagra bai malai bubagra bai jung kwangma jora no kok salai thanibo abono saimano jung o state government no pura change khlai ri bahike change khlai ne kai buino samung rinani ahirinani ireirinani alu baya main kai chini slaijak no phainai puila slaijak no boro phaikan nagrati tabuk edisiwo 18 ta seat manai tipra INPT government form khaika o jaga se puila slaijak no hinpano kebono bu to walai bulai sulai abahai tangi joto be kathalai tamani okok sikasaru jaga sung khanau jaga nugu baksa ro wano message ro khlayo inbox ro sungu biko nong tipra motha ro ba tawale kita bulai di no bulai le tong bula ang abahai borok no okok no masawa ang kaisa borok no masaka koijon borok no masaka naidi tipra motha ngakai tipra motha ni supreme sini bubagra ni saka attack khlaina nai jadi kol to se jeng ajaga ni yak ni katu phai ngai bubagra kuno tin dagi ase jeng pai thangka ni abono norok attack khlai di borok no budi borni nok soti awai kuno tin sayaku ngai jeng bohaino ang tini ngai gor bo kaisawo kabang mo jorona bukha khom ni masawo long trai belino norok nai srundi khani masawa long trai belio jeng tongma babi kabang mo jaga ono siwo je 8 district ni bisingo dolai district ngakai jottoni sei nogonno jaga hinjago aboni bisingo sub division ngakai long trai beli fia jeng tini khako kom ngo olong trai beli otongui bahike ngakai kabang ma jaga belai sima bagi da jeng siani bagi da saimia tabuk sung kaisa change bo bahai tu bukha election paikino bijoy misil khlaile ni jotto jaga ono bonono mo chanda dugano na o baji dugani na o rong ajaga ngakai tamu phai jeng nugu je selaijak mong ojaga nai di jeng tabu government phai central of BJP state of BJP ojaga phai change ba kuno poriborton khlai mano develop khai mano abo hai wansuk mu awan suk ni phataro thamina ko masao je jeng thansa khai tamo change khlai ni ato tini jeng obono change ngrakha puila ni change bobo ungkha kai puila ni change nongkha bijoy misil no bondo khlai rekha bo bijoy misil jeng khlai abo ba kolkata ro culture sila bijoy misil khlai rekhe nunglai chalai wrongful lai tongthok lai hom dodo nunglai kha
puno profit ni ajago chini bubagrani nahar mumbai saka bije misil khlai baji futiri mani rong thanglai mani a namia khoros no khlai mani sai jung chini borok na hamjago kai chubia aba hai thangi chung chubalai mani sau aram bai ang bai thang bahai na bubagrani nahar mumbai himi uskango election ni dino komala sorao khorosa ta khub molchon khorosa election booth ri phai mani ya gulo nukha je bo yang ni khobor khana ka tamon sami prenis to bui bisnaw klai tokha ke binta pubu puro ano sahorka anbai thangbo thangka ani nije ni bo asu chubia bana khomo dor ma sawo rang ko puisa baile ang ganang ya tam ke bokha baile tele khino ganang election ni dino chung aba ka bangno kumakha ani nije ni afa ba baba bohino election ni dino no 10 minute thiu hinpano sung selainnya musulmani bai sini os somas no sini o culture no selainnya musulmani bai ang budri wi phai budrianya budri wi phai sini bupatra ni podol no sini tiprado fani thancha no sung kaplai khlai manka go jaga selainnya boro phai ka amia ro kapama prosasoni boro bai malai ka boro sau he no ya bo kare kino ka amangka o selainnya mu bijay misini mu buja ho dodom pulis prosason no ka sa tension to mi thang election is kan boro cost of life pia election pai mani ya gulo borok rest maya tangi bijay mission no bahake sambal dinai abo kiri mum phai ga azaga yakni selai jakha te ekta kok ngakai state government tamuklai ba central government tamuklai abo kotor kok niawi chung adc no bo bahake sajogui kisanai nang ang chung thanchang khangkai sini sanmung mankaise sung beba no mani man kogo sitong dogar buya kebo doga khulogiriya hai diba dogar buya kai kebo doga khulogiriya ambogi doga buna nango jung manthai manmani nga kebo sini inner line permit di tipra line di greater tipra line di jung jotono thansa kai sam kai se abo beba no sopai nai fiat ini ani thansa kai sanmu painani nangai jemon CAB NRC abo haini CAB ni case pro ro abo hai koi kotona khasung saimanu bisingni kok sung public joto kok saimia satok ya hinpanan ko ekta kok kisat tini bari nan musu je puru thangka central no chini abo hai nangu ko borok language no baksa ke debona guri bis hantari tongkha baksa ba ruman horok baisani tongkha baksa ba bangla horok baisani tongkha abo hai ro central no akok no sajaka thani norok ti prasaro thansa ke kaisa ni issues na itu budi okay central government bo ritho ya tabu bojaga bodol juda khai ni sanmani juda tini language ni kogno pan sang sawan language no dol sa thangi sang bangla or basi sunori abo bo tripura ni tiprasana asanai bo te dol sa thangi je bororo gang khewan subu borok se debona gore okhor be bung soi na ngia kona borok se thangi putrung debona gore okhor je sini ni nang nge sanung se juda nge baksa sanu ruman horok pai ngakai ang bai thangbo samarthon makai tangi ngakai abo sui dogo ajaga chini kok thai bai sinani kalai hung ga aboni bisingo yagulo tur jotono godam thaka be chini kok kulu mafano faideng pai thako tamkai tabu ni jorao ngakai ruman horok bai makai beleke jawo abo chung edisi hapawa asukmani polewo chini government chini bubagrani thani chung believe klayo tai nangmani bara sini bubakra sunori nai asa joto ni thani no nar ni yang koyo bahiki ke tini nai di edisi wo asuk saljora recruitment nazamliya sini borong borong dostot der tongkru je KBT eba kok borok disa je nazak mani awon pore kuno azagawo recruitment edisi ni direct kusikiri kha ozagawo kabang ma jora no central government ni rang phayo rang phai state government ni yagori jago state government no burung liu ni phunwi to kuti edisi ta আমরা দিয়েছি edisi ta ততটুকু ফান্ড দিয়েছি ni phunwi to pia ফান্ড দিমা লগই গুইতাম খলাই চাকরি ngake kok government ni চাকরি ke state government na haro রহমা কাকে ডেপুটেশন যত edisi ni aro ya phari di deputation যত deputation ngaka oba okok ni ortho oba haisi ni to je ang nono hamjakha nung chubyang tongkha hi nona ne khajari kha nung ku chole di hini rimani logi nokte sratu tong hen tam sapai kha is nung nona rang tori kha thani ani nograi tong khorba boloni nogo tolang jari dati
Oke, rang 1000 ribu dikha, apa yang lo nograi doa ni logi o horok bari dah bukan ke, 1000 bai nograi dah palai nai, nanu khung dah sori nai. A polisi siklai tomu, ketabu, cini naharmu, cini buba gerani naharmu, cini tipra dofani thansani naharmu, tamu, government jahate corrupted ta untung, government corrupted ngian ngakai, cini kebangma area ni whole Tripura ni cini tipra saruna kau mana kau nai, jeng neta ngelai ngakai, kontraktor rok yak ni, सब समय चेष्टा खायो ओ चिनी पारानी लामा भाइगा के चिनी पारानी लामा कामफिना के जोंना 80% मारे नै जोंना 80% मारे नै नेता न अमसुक मारे नै मन्त्री न अमसुक मारे नै अब हाइङ लाई थिनि ठीक न बर भरि उइदो रिमानि यागो बर न बो खातोरि थागो फिया आपुर सामु नाइ थगिया नि थांपानो निनि आनि सानानि लामा करि नि थांगो तांगै तुमरा नेता रे जिगाव तुमरा एमडीसी रे जिगाव तुमरा एमएलए रे जिगाव आमी किता बसि Hani ngadu baru kote kun sana lama kere awa hai keno cini edisi ni joto lama lampara tui karen bebas ni obosta kelegi tumu abono jeng change mak lele ne selai lele mung ngake kabang mati keno jeng mas selai lele akok no joto ni thani kesana musugo cini puila wo je bijoy misil ni abo je bondo khai di kabo pele keno kaham pia jeng bekhabai kaplai ungka kabang masa ona moina ma korom sora hokun tuisa abai kabang masa ona thangka nukha je sung haham dodom ngiawi urung kuthum khlai nang ang je khoksa khoni lep salep diri lai chalai nang lai kok salai abai khaino kok salai buskan ni salo sung pai ke samung kaham khainai akok no sung wan suklai manka gachin buwa grani nahar musakang ni simino tongo je government corrupted ta untung MDC rokno sufficient nai nangkai buwa grabin pocket ne dang ui fano MDC rokno bini nokno kuno nai government ni tori nai hai fano jahate government corrupted nyatei adon zori nai te ekta ngake bishes ke chin buwa grani na harmu ADC area ni joto school tomani education system no change khlai nani chini tipra sarok English bangla medium joto tomani English medium khlai abo buwa grabai chen kok sablai mani buwa grani wan chuk no sang sawi dong do buka gram pai thang ba kok sawo je bangla medium joto to mane English medium khlai di baina ni tai chini o edisi area wo kebang khlai beskan salo industries kotor bishes ke chini kanmu chum chini culture rel je dress to mani aba ha muti industries club nani abo kale kena wan chuk awan sukni kotor rokno sung selai dinani ngakai chini joto ni thansa nangko sung thansa khlai joba khlai kai bubagrano sung okobbo makasa laine chini edisi habango asuk phangui joto na asuk kai sung je state government ni tongmani employer ko talangi thangbai tu chini edisi ni kota khali kai tum abon pare chini edisi haste hapang ni bakharti no kota recruitment nazar mani tang aba hero kosong wan suklayo abo turuk kai ma khlai nai joto mani ne fat chakai khlai ni turuk kai nini ani bini chini chotto ni chuba subai chini thamsani phanbai sung salai nai ako ko joto thani kasaro joto no pele hambai chini buba grano hidikha chung dipla tofa thanchang